yerza iḍelli lwali ajdid n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Bubekr Seddiq Busta, ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ideg ara turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ass n 17 nuvember akini zdat-neɣ ɣef 5 n tmeddit. Di tirza-yakini, lwali Mass Busta, yessefhem-as-id unemhal ilemẓiyen d waddal neɣ le DJS leqdic uheggi i temlilit akini ara d-yilin i tikkelt tamezwarut dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, yessefhem-as-id u diɣen yeviziti-d les installations d wayen yellan akkit deg unnar-agi d wayen yettuheggan. Donc, voilà, d ttṣawer i d-tefka la communication n la wilaya n Tizi Uzzu, la page Facebook n la wilaya n Tizi Uzzu i d-yefkan akkagi, deg usali i d-fkan, nnan-d belli le DJS yessefhem-as i lwali d la coordination yellan gar wid iqeddcen ɣef unnar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed, aheggi i temlilit akini akked la FAF, akked la CAF, à travers les représentants-nsen. Ad smektaɣ kan i tikkelt tamezwarut, donc, ara d-tili temlilit n terbaɛt taɣelnawt dakini di Tizi Uzzu, imi tura Tizi Uzzu tesɛa yiwen n unnar, bien sûr, de qualité internationale, neɣ aux normes internationales, donc tezmer ad turar terbaɛt taɣelnawt deg-s. Voilà, c'est l'occasion, imferrǧen n lwilaya n Tizi Uzzu, wid i réservin, d'ailleurs, teffeɣ-d ass-akini, normalement réservé, ad yebdu ass-akini ɣef 12, ass-akini n wass n ttlata, donc, 12 novembre, alamma d ass n 16 novembre ɣef 4 n tmeddit waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, ara d-yili uréservé di ttawilat par internet, bien sûr, la plateforme n wayakini, rzut ɣer la page n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ad tafem kullec les détails ɣef wayakini. Voilà, donc, lwali ajdid n Tizi Uzzu, Mass Busta, Abubekr Busta, i tirzi-ines tamezwarut i yexdem ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ilmend n temlilit ara d-yilin gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akk d tin n Liberia. Ad tt-id-nesmekti, ad d-tili temlilit ɣef 5 n tmeddit, bla ccek ad d-tɛeddi di tiliẓri. Voilà, d wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.